arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir slime videosu daha yapıyoruz. Bu sefer oje ve yağla yapacağız arkadaşlar. Daha önce yapmıştım. Bakın. Yanımda bu arada kuzenim Duru var. Şöyle az yaptım. Olacak mı tam olarak bilmiyordum. Tamam, doğru düzgün konuşabilirsin Duru. Şimdi ilk önce bu yağdan koyacağız arkadaşlar. Evet. Ben de arkadaşlar diyebilir miyim? Evet. Evet, koydum arkadaşlar ama azıcık daha koyacağım. Bu az oldu çünkü. Şöyle size göstereyim. Ve Sıvı yağ. Daha önce yapmıştım bunda, o yüzden oje kalıntıları kaldı. Şimdi böyle yağımızı koydum. Şimdi oje koyacağım arkadaşlar. Fazla koymayı düşünüyorum. Evet. Dökülüyor. Birazdan size de göstereceğim nasıl olduğunu. Hala dökülmeye devam ediyor. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Tamam, kapağını da şöyle kapatalım. Sonra size göstereyim. Şöyle oldu. Dur, hapşırdı arkadaşlar. Bu biraz değişik. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şekilde fazla dağılmıyor ama çok sert davranmayın arkadaşlar. Yani dağılabilir. Yavaş yavaş karıştıracağım. Değil mi Duru? evet. Çok güzel olacak. Evet. Şimdi biz karıştırıp gelelim arkadaşlar. Evet, biz bayağı karıştırdık arkadaşlar. Şöyle bir kıvam aldı. Uzuyor da. Ama biz artık daha karıştırmayı düşünüyoruz. Bu az önce yapışmıştı şey. Yani o yüzden kaldı. Yoksa niye kalsın? Diğer elimle dokunayım. Zaten yağda olduğu için arkadaşlar fazla yapışmıyor. Eliniz de yağlanıyor. Ve yapışması fazlalıkla önleniyor. Değil mi Duru? Evet. Duru pek anlamayacak çünkü 4,5 yaşında arkadaşlar. Evet Duru. Çok fazla. Şöyle. Biraz yapışmış ama oldu. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu. Ve işte burada. Şimdi her şeyi kaldırıp oynamaya bakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arka plan da çok güzel değil mi? Şu an Kastamonu'dayım arkadaşlar. O yüzden buranın havası, suyu, doğası çok güzel. Şöyle göstereyim. Ben de bu slime'ı. Elim yağlı, o yüzden parlıyor. Şöyle. Hiçbir şekilde yapışmıyor arkadaşlar. Yağlı olduğu için. İyi ki yapmışım. Çok da eğlenceli arkadaşlar. Ben de. Şöyle. Duru, oynamak ister misin? Kamerada oyna. Sadece elin gözüküyordur. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel oldu. Sen de beğendin mi Duru? Evet. Ben de çok beğendim. Ya ojemiz yetmedi diye yetmez diye az koydum. O ne demekse yani. Yani işte Bana müsaade et. o ne demektir? Böylesine. Evet. Bu videomuzu burada bitirelim en iyisi arkadaşlar. Oynaya bitiremeyeceğim çünkü ben. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu slime'lardan yapın. Gerçekten çok güzel oluyor. Ve hoşça kalın.